Nilip MSC constituency ke parlo first inter nilip singing competition ke pamanpon. Phai kuni ni phai kre sirkep ani degrum athoi mani stadium koilamati along pirthe thak lo kacharli lapen kaprek ason ke thek akenang sot son thak si lun kilun ta ke thek nangji kenang sot lo kacharli adim ke school lahem do bonta lun charli adim konad lo lapen koson pensi ke charli po lun kilun achatai kenang sot thetan lo lasi Karbi Artist Forum atiri pen pin khat ponsi nilip alongta owe kimia tumaphan isi achatai donangji pusi Karbi Artist Forum nilip province amahang patheklo lun kilun pen kaprek kacharli kachepate ponjia phan dotanglo nilip along kechengsi lun kilun chepate asaisi deng paprang ponlo bangso chepate pon along bang trokep abang phubang phiatum chepate ponlo lapen top 30 along keledun bang thongkep rahini an chepat undun lo top 15 along bang ingkoi rahini lapen top 6 along bang trok an chepo undun lo kechengsi anong e tangka suriner kep monte singti pensi chepalong ponlo aduntu anong e charkleteron pi tangka suri trok lapen kethom anong e basa pi terang pi tangka suri pli lapen consolation kelong pon robertson phangcho long bison teron lapen robina hanse piatum pensi chepalong dunlo bang somaya long kachetong dun man kedo cheparjana long nongnam kache thangklong abang phu katharson ingti KF president joint director mongol singh teron lunse pi bari rongphar pi lunse po probhikha tokbi lapen asam chotkali india along nongnam kache thangklong lunse po samson ingti sitame nangchetong dun lapen toko langso nilipen cricketer kemandun joyson ingti sitame nangchetong dun pen Karbi Artist Forum nilip province pen karcho dengpon chuki hola pen Philip Tiso tike news FIFA Football World Cup quarter Faikuni Niphai Inkoi Pen Matijong Crainer Cap Sudhini Rankoi Rahini An Pado Ponpo Nilip MSC constituency ke parlo Nilip Ariso Ejanga Tumsitame FIFA Football World Cup quarter along Faikuni Niphai Inkoi Pen Matijong Niphai Crainer Cap Sudhini Rankoi Rahini An ke Pado Pon Ji along Nilip Chukihala Ariso Ejanga Tumsitame Kelanga Ningarong Kachipi Dun Jiaphan Chonghong Ding Lopusi Chepaklang Pon Lapen ke Pathu Apong Tin Sita Marjong Club ahem along Kelangadim Chepathik Ponsi Ametstin
sita kelang dun et jia phansi chisik pon pame lopusi Gandhi timung Johaning ti lapen ongdung nilip along ariso ejangatum lamthei chepaklang pon chuki holaban Philip tiso tike news nale tuma club ame je thani jima itum lage club isi club pugali la football fans sidi dak chukhela amma lom football pathu aning ke hang lapen football pathu kelang aning ke hang atum pensi non world cup nang kelipo ningwe pen ge world cup pathu ke chenglo 20 November pen 20 November to 18 December 2022 ke world cup lo lasika do we tum da do se khesang de khelo kelang long ji pha pining we ke Qatar la pen Ecuador tum se pathu po Indian Standard Time lage 9:30 pen lasi pining we tani tum lang ji la pen la dak club a hemalong la dak marjong club a hemalong ke 24 anu we tum lang ponji la ke Portugal la pen Ghana athe ke ne ke Portugal fan la pen pulang ita Portugal fan lo how da Cristiano Ronaldo lo la ke Lionel Messi lo atum bahini photo pi posin tum dak ke tar ma pulo dang te pirthe along bol pathu ke the ka tum dupik professional football tum dupik sitame la song bong pen anong ke thang nei tum ke Cristiano Ronaldo la pen Lionel Messi hello la pen la tum ke pinning world cup ik pa jut se world cup la ke mo 2026 aning kan ke atuma phan ke theklong lelo world cup long ke la si nitum da do thek sang ke khelo la pen nitum la da karja prong tuma ning hang la hello Cristiano Ronaldo le world cup hai te pinning ke isi thedung Christmas a gift lo ko ni tum ke ning ke thelo ne si ke pathu long nge pu thek thelo koma tong ha ji ne tame ne la pen pulang li ke support ji bang ke Portugal Cristiano Ronaldo ban si pinning support po alang pinning last world cup lo posing tum ta ning arong pingan lo la pen every match tani tum kilang ki miss media ji phansi ining ke hang madak marjong club long kilang ponji si ining ke hang tame tangka poisa kadure pen pot nitum every match ke dak lang pon attack de ji sitame la important match suppose non Portugal la khela Argentina khela South Korea Japan Brazil la hai hui si rong malom ke bc ko a supporter ke ong aposi la so khela bang ni tum lang ponji la pen mola round of 16 quarter final semi final pen final match bang la dak marjong club hem along si itum buthot ke lang ponji phan inut bahini toman ka chunuri pon bom do ai poisa chirung na do an pani tum chirung ra world cup se ning chaparung nun sinang posi non la media thing no nai to pandame ang chunuri dun sin nilam te project ko